akan lihat jerat hari ini. Jadi untuk keseruannya teman-teman bisa ikuti saja. Pasti hari ini kita dapat ya. Karena kemarin saya taruh pisang banyak di jerat, hampir semua jerat ya. Saya taruh pisang semua. Jadi tidak perlu basa-basi lagi, kita langsung menuju saja. Pasti hari ini kita dapat teman-teman. Masih tidur ya. Saya taruh pisang. Mantap. Wah, dua itu juga masih tidur. Jadi teman-teman, sepertinya jerat ada dapat teman-teman. Wow, tikus tanam pokar ini teman-teman. Karena dari jauh saja kelihatan besar ya. Kita langsung lihat dia teman-teman. Mantap. Di situ teman-teman. Wih teman-teman, monster sekali teman-teman. Wih, wih, wih. Ini teman-teman. Wih, ada tumpuan pisang ya teman-teman. Tumpuan pisang ya. Wih, pasang di sini teman-teman. Satunya masih tidur dan satunya, wah, kalau jarak tangkap kaki belakang pas teman-teman. Wah, monster betul nih. Wits, tikus tanah merah. Teman-teman, saya harus ikat dia punya kaki belakang dulu ya. Wow. Wih, besar sekali teman-teman. Ini teman-teman. Wits. Wih, tapi jerat tangkap pas. Saya ikat dia punya kaki sebelahnya dulu ya teman-teman. Wih, laki-laki lagi besar teman-teman. Mantap ini. Mantap. Wow. Wih, merah besar sekali teman-teman. Mantap. Mantap ini. Wih, pukar. Saya sudah ikat ya. Ini saya sudah perbaiki jerat di sebelah yang sudah saya pasang. Oke, mantap ya. Untuk sementara satu ekor tikus tanah merah ya, pokar teman-teman. Langsung kita jalan lagi teman-teman, karena jerat-jerat banyak yang saya belum lihat selesai ya. Mantap teman-teman, ikuti terus teman-teman. Sepertinya jerat ada dapat. Kok di tengah hutan jerat dapat ayam? Wow, kita lihat ya. Ayam kok bisa jalan ke sini? Lihat teman-teman. Saya pikir babi.
Jerat dapat ayam ini, jerat babi teman-teman. Pasang situ. Dapat ayam bagus ini. Jerat babi teman-teman, tangkap kaki pas ya. Kita lanjut ya teman-teman, tetap semangat ya. Wah, masih tidur lagi, pisang masih utuh teman-teman. Kita lanjut saja ya. Jadi teman-teman, ada burung di jerat ya. Wah, sepertinya ini burung kakaliak. Burung kakaliak ya. Kita langsung lihat teman-teman. Wah, limpahan pisang ya. Itu dia teman-teman, burung kakaliak. Wah, mantap ini. Teman-teman, saya pasang di sini teman-teman. Pisang masih ada, dan itu burungnya. Wah, cantik ya. Wow, pelihara juga bagus nih. Oke teman-teman, saya buka dulu ya. Ini teman-teman, saya sudah perbaiki ya jerat yang dapat burung tadi, sudah perbaiki. Dan teman-teman, hasil kita 3 ekor ya. Ini tikus tanah dan ayam hutan itu ya. Kita maju teman-teman, jerat-jerat masih ada beberapa yang saya belum lihat lagi. Kita tetap semangat ya. Mantap, mantap. Baik teman-teman, dengan demikian semua jerat-jerat saya sudah cek selesai ya. Saya lihat ya, sudah selesai semua. Dan puji Tuhan, kita dapat 3 ekor hari ini. Tikus tanah, burung, dan ayam hutan ini sepertinya. Mantap ya, mantap ini. Ayam ini dia tagai di jerat babi, kita dapat di jerat babi, dan mantap ya. Masa di tengah-tengah hutan saya dapat ayam seperti ini. Aneh tapi nyata teman-teman, mantap. Oke, mungkin keseruannya sampai di sini. Kita ketemu di video berikutnya lagi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih teman-teman, kalian sangat luar biasa. Thank you.